tar stzin ira. Du bist der Chef, oder was? Ja. Geil. Sebastian, hättest du dein Erwin wieder mitgefahren? Ha? Ja, beeindruckendes Gerät. Alles computergesteuert.